anniversary Biswakarma dino 17 tarik September थांनाय मासाव न'नि अंखय tabuk sakno kifilako. Boro थांनानै थांमाने. Oboto kusta saya. नरंनि नुखुंगो खरब बोसोराव थांमाने. Corai kunui hai mane 4 jona. 4 जना. Corai kunui bini baba itu. Nung kamini mungkai. Kanerel Halampara. Mo boblong ne andar klai. Durga Jamani. PS kai. Kochusora. Acha noro bo nogo phaya mani yagulo kuno PS o likitero machine diary ro khle khle. Mia khaleka. Mia khlaika. Tam honi saga PS ni boro. PS ne borok khai narukjak. Oh. Nungro bini puno kol rok dakhai ne ka. Kol khlayoy happy yata. Shut up. Switch off ni sawa. Kai tam rok ni wan suk je ni chalano tabuk bor mai yangi tongman tam ni wan suk kuno kaisi jaga ro khari ro thangana amti ro ni. Abo hai mane wansuk manita. Ba botam ro khaisa. Ha. Botam ro samung khaisa. Samung dai. Te pora mo tharle dar khlayo. Pati khaisa uta na. Acha. Bini mung kamu. Partho halam ane bosai ni mung kai. Bini mung. Anda menting halam. Lokorok no chungkoyoy ane bosai ni mane chinenok ni kifil nani bagoy obokoy rohor khat. Bo agi roga bodam te rokhe ongkhori. Age ekbar obohai ongkhat. Bo jaga o manika. Obokharoy bo sesung no noko kifilo phai. Albun suni yagulo. Abo 3 mat ni sakamot. 3 mas ni. Apro ke boro thangi tong hum chanono. Aboro bo kusta saya apro semai. Ketam rongwan sumo nini boki. Ambori bai mane kono jaga. Beri beca semai sawa. Abo thangkhana. Nang sai jama. Mane obokhai tabokhay na kono thik te sai mayo bori bai mane sambhabona ta bori bai kono karkhana. Agi waisa ki beri bai de boat de ke thangman no. Abo obului bai bon chung ekbar kutuk lai kha borok kono chung kono bai. Acha. Agi je bo o beri bai got nangmani. Abole tabuk o beri le nogo de to. Nogo koroi oboroi bo tabuk sak. O bukure. O beri ni mungkai. Binarani de Burma. Bo jaga ni bokai. O Sosemohon para. Sini kami ngono. Bobo o bini nukungo nor thangi de naika. Kurui. Kurui. Norok sabai kurang ka kurui. Ha? Norok da thangi nai na ki phun rok khaine yo. Phone khirayoy thangot. Sabno phun khaine ka. Sini dang song nota. Nun dara sona. Green chau bro. Kurui. O buribo eglogi ki o Biswakarma dino de kemahin. Biswakarma ni sakang dino mane bini sakango 3 din 4 din sakango thangjak. O buri kha. Ganin chila ka Biswakarma dino. Biswakarma dino phung khai mai chaw no ko a bai moi lok songjak abo bai mai chaw di borni barsta semi no ko tai kurui. Gai nang taboni ni celano jadi lukurong nugui tongkai nang bongno tam ko kusam. Mane nok phai nani bagoy sini corai bo mademik renai mars matro abani bagoy chung ani bosai no mane nuhun nani bagoy kuno ko kifil nani bagoy request khlai khot. Jadi lukurong nono nugui tongkai nang bekerna bai ni phone number to to. Sini phone number mo tong. O buri kita am khai amne. Tam rok chalai tong noro tabu. Nin be sekri yagulo. Kam khelayo je kosto khelayo kam khelayo chauta. Nin chalai boyo Chala masa buri masa okora khai 16 bosor kanani bisi tabu khai tini sako tini 7 tarik November 22 tarik khai tini corai okora khai 16 bosor kanaita. Kosok khai 10 bosor. Nang nini besaino amde kama jangman yagulo nang nini tabu lukurong nai tonai rong nang tam ko kesana musang. Lukurong no ajung jano ko ani bosai no enokhe koroi rohoro ani bosai nok ni kifil nani bagoy kahamba betong nani mane corai bo porikha tabuk madhemik porikha tongo mars mato obane bagoy tini bosa ejung ni ani bosai no koro rohoro ni nok ni kifil nani bagoy. Mane nini besai kri ni bagai nang nin chrai na porikha nani onek jeng jalok. Pore nani na jalok nani kosto rohong. Private rok rine mayang. Private rok bod roh ya khotam. Agi rok le roh kata bok tai 12,000 sukruk tongo. School ni fotongo private ni botongo obani bagoy ani bosai no koro rohor. Jung lo koro no janok khat. Mane
তাবো স্কুলে রাং সুতাই তংমানি বাগৈ নিনি চিরাই পরীক্ষা সিমারি yang অবস্থা হাইতা অবস্থা অবনো তো মানলিফি মানে ও তমহিন মানলিফি ya marsik gunung man galak ta dini marsik omoni bagoy ani bosay no chung manay koyot asuk jing jalok khai kelang kadan no Nor ka jaman ko bosoro ni. kay jak manay kay 2001 Februari 11 tarik আচ্ছা আচ্ছা tabuk sarno 17 bosor ong kay jak man Nung to sagabo tipra bo kha khayo do ke mane nung party rogo mane ja jano khabung party boro no. jano koy borok pati ni borok kay obahay khelay kay ong ya hinoy tini bosay no chung koyo nok ni kifil nani bagoy obahay Party boro sabno jano mung sabe man bo boro no samane ni. Birojit song ঠিক আছে